Yo! Yo naman! I-follow niyo hi, ano, Gayo, Gayo Silay. Gayo Silay, i-follow niyo, marasa daw hiya. Hello everyone! So yana ngani nga adlaw is may-ada ngani nam event nga kakadtuan. Bali tipakadto kami yana ha San Isidro, or mas kilala hiya ha ngaran nga May Tigbao. Bali tipadaek pa la ngani kami is kinikita ko na ngani an mga nahiuna ha amon nga dinatong nga mga content creators. Bali didi ngani an amon meeting place ha Ispoklongs Payag. Para han diri pa maaram kun ano ini nga Ispoklongs Payag, bali lugawan in hiya, pangaenan, or pwede da man irignuman. Pero an amon pagkadi diri para makipag-irignom, kundi dahil didi ngani nam gaganapa it amon pinakauna nga clean up drive. Bali coastal clean up an pinakauna nga community service nga isasagawa han amon grupo nga Sulat Content Creators Association. Para han diri pa maaram, ini an pantalan nga tinatabukan han tipakadto ha Puro or San Vicente, Sulat. Sugad man an tipatabok tipakadto ha Makati Island kun saan located an mga mag-upay ngan maghusay nga mga beaches han Sulat. Bali dinhi ngani is nagtikang na an coastal clean up. Waray ngani ubos pagkalugsong kasi ngani taob hini nga time. Kaya kun makikita niyo an mga linugsong is naghulos ngani hira kasi hataas ngani an tubig. Kun makikita ngani niyo, sugad hin damo an basura, pero sa totoo lang, diri it ngatanan hiya basura. Bali guti la it dida an mga plastic nga basura, an kadam-an hit dida is mga kahoy-kahoy ngan mga dahon nga tikang gihap ha lalao or ha dagat. Habang naglilinis na ngani is may-ada ngani dinhi lola nga gusto makigulo. Parang gusto ngani da man niya bumulig paglinis, kaya lang diri pwede kay lagas na hiya. Kaya pinabaya na la ngani hiya han iya mga apo. Kun makikita ngani niyo dinhi hi Gayo, ura talaga hiya hin kaarisgado maglinis dinhi, na para bang totoong masipag. Kauupay pa ngani han dagat dinhi, pati an panahon. Talagang nakisama ngani hiya han amon event kasi waray talaga uran. Nararamdaman ko na talaga nga madali na talaga it summer. Bali, fast forward is madali na ngani hira mahuman, damo na ngani an ira mga natirok nga mga basura. Habang hikami nga hi Lola is pa-video-video lang didi nga side, na para bang ganda lang ang aming ambag. Waray ngani pag-iha is may-ada na ngani kamaritisan dinhi ni Lola. Kun diri ak nagsasala, hi Ate Bebang it tawag ha iya. Pero dahil kay diri hira nagkakaintindihan, kaya sinayawan na la hiya ni Lola. Sige, Lola, pikahi. And then waray pag-iha is nahuman na ngani an panmurot han mga basura, kaya gintipon na ngani didi han may ligid. Bali, an taga-barangay na la ngani an bahala hiton mag-pick up ngan kun diin nira ibubutang. So, yana naman, bali nagtitima na ngani kami para han amon snack nga arroz caldo. Kun diri ak nagsasala is sponsored ngani ini nga amon snack. An mga drinks naman, bali asya pa ini an amon tara han amon last event. Thank you so much, Ate Nina, para han pagluto han arroz caldo nga marasa, pati han hinatekan nga bilanghoy nga nag-take home pa ngani hi Gayo. At talagang nabusog ngani ngatanan. So, bali dinhi, hinabol pa ngani sa Lipungog TV, kaya lang drinks na lang an iya naabutan. Totoo talaga ta siring hit kasabihan nga pagka naurhi, di ngani kadamo ay kaubusi. Yo! Yo naman! Marasa, marasa! Totoo eh! Marasa ka! Marasa eh! I-follow niyo hi, ano, Gayo, Gayo Silay. Gayo Silay, i-follow niyo, marasa daw hiya. Pagkatapos han pangaon, syempre, di mawawara an pagtiriktok. At dahil kay nakanhi man hi sa Lipungog, syempre, diri hiya mawawara hit pagsamok. Marisyo la ngani it pag-a-attend hit mga sugad hin nga event, nga bisan kun may-ada tagsa-tagsa nga kinabuhi nga inaatubang is may-ada la gihap time para hit mga sugad hini. Kaya naman nalilipay ak nga makita ko ulit it akon mga igkasi content creators. At dahil sa harani na la it Taft tikang ha May Tigbao is diniretso na la ngani kami ngadi para makita ini nga ira pink park. And in fairness, maganda talaga hiya didi. Napaka-relaxing hit iya view kasi nga harani hit dagat, na para bang perfect dinhi mag-food trip it mga magtororopa. Nai-imagine ko tuloy it mga barbecue nga hin puso. Pero kasi bag-o pa la in dinhi, kaya naman diri pa damo it nagtitinda dinhi hin pagkaon. So ayun lang naman, kun inabot ka dinhi tubtob hini nga video, paki-comment naman kun taga diin ka nga lugar. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye!